嘅話咧 ，OK， 咁嘅話咧就會 strong 咗。呢個就 evaluation。咁呢個 evaluation 咧，就我哋係用緊咩咧？就係用緊 summation， 我用緊嘅 spatial summation。spatial summation 係啦，即係可能佢高唔夠力，咁跟住咧我用其他嘅stimulation 嚟自其他地方，身體嘅其他地方啊，咁我咪用多咗咩 sensor 咯，係嘛？跟住可能你用埋仲有啲咩 stimulation 方法，你可能用 roll 你可以用呢個soft 同埋大聲嘅 command 聲，佢出力嘅話咧，就 pump up 佢咧，佢又會再強啲喎。咁所以即係你用緊 spatial stimulation 啊，同埋 evaluation。咁呢個就係其中一個例子啦，我用緊visual stimulation。咁啊 evaluation 啦，咁 evaluation 咧即我講埋，即係我唔跟住嘅，因為講下 evaluation 咧。evaluation 咧即係話咧，我喺evaluation 度做一種咧就係我頭先講啦，加埋其他嘅地方嘅 muscle 去幫佢啊。咁呢個係 evaluation。另一個咧就係咧，我要明清我個mechanical stability。我要問清佢嘅話咧，我就要逼到其他地方嘅 muscle 咧嚟到去 contract。係啦，嗱，用翻同一個例子，最高用翻住同一個例子啊。我中意你你度 OK， 決定啦，咁你打對腳啦，打對腳。嗱，坐定啦，坐定唔好俾我拉住你啊。好，你 feel 到對腳咧做緊咩啊？所以撐住啊嘛，啊，佢如果冇力撐住嘅話咧，會跌㗎咯喎，係嘛？咁撐住呢下咪就係逼緊佢身體其他 muscle 咧，去 maintain 個 stability 啦。好啦，咁我有咩 use of 呢樣嘢咧？呢隻腳，呢隻腳可能係咩啊？嗱，斜角咧，兩隻都係嗰啲長頭先呢個動作，不過係而家嗰度咧，嗰邊咧係會 strong 啲嘅，佢要嗰啲 strong 啲嘅，即係佢撐得勁啲嘅。咁撐得勁啲呢樣嘢係做咩啊？譬如呢個係 weightlifting 係咪啊？譬如呢個 case 佢做咗 up 啦，譬如佢 fracture tibia 咁樣啦。咦？咁啊跟住佢唔係好咁 weight 喎，或者可能 full weight 啊，full weight spare 但係佢唔敢出嚟踩。咁你咪可以你擺喺度俾佢做啲 evaluation，只不過咁做咗啦。然後呢，我當佢做緊對手做緊槍，跟住俾你到呢度。咁譬如呢個係 off case 啦。咁如果係 partial weight bearing 嘅話咧，你俾個磅佢踩住，咁而 weight 嘅時候你望下佢一個 safe 嗰個嘅 advantage 咧，咁你咪會可以做到一個 weight bearing。好啦，咁如果呢個係一個 hand in case， 佢呢隻腳咧 stand face 冇力，踩落去嘅時候，咦會唔會貴嘅？咁你 prepare 個 weight 一個 weight bearing 一個 extensor 嘅 strengthening 咧，咁你咪可以用呢邊啊，佢得嘥輕面。呢邊咧係佢翻嚟喎，呢出盡力我鬥佢咧，坐喺度，咁嘅時候咪逼佢啲 muscle contract 啦。咁嘅時候已經係做緊 stand face 嘅 preparation 咗嘅呢一個 technique。咁我咪俾要熟練俾你明白？只不過做緊咯，如果出嘥嗰啲喎咁樣。咁呢個就係我哋話，咦呢個係一個好嘅方法。好，跟住咧就係講我已經上翻嚟，OK， 我哋講 stretch tendons 啦 ，stretch。如果隻手咧，拉到最後，譬如話咧，拉去 extension， 再拉 adduction， 再拉，拉到最緊。而家我近我喐唔到㗎喎，跟住我再作一嘢，即係 stretch。咁樣啊咧。嗰個 muscle spindle 咧，即刻會就會突然間，咁會令到佢 muscle 會 contract 啦，咁咧 contract 呢下咧，我就去啲叫做有啲好 weak 嘅 position 啦，咁當然冇 shoulder roll 嗰啲啊，好 weak 㗎喎，跟住咧我就比較好 weak 嗰啲人，咁你不停咁 repeat 同一個動作，比較
咁你如果好 weak 嘅話咧，係咁用緊同一個 stress stimulus 啦，咁嘅話你會幫到佢有個即係 stretch 之後咧，要佢有個關節咧要 stretch， 叫佢高咁啦。咁就呢個就叫 stress stimulus， 係一個最拉到最緊嘅時候，muscle tight 最 tight 嘅時候咧，再加一嘢嘅 stretch 啦，咁就會有個 muscle response。咁呢個如果 from the beginning of range 咧，就係一個嘅 technique 嚟嘅，就係佢係俾啲一啲嘅 weak 啲嘅 patient 嘅時候做呢樣嘢啦。好啦，咁另一個 stress stimulus 咧就係，好啦，咁 contract 咗咯喎嚇 ，OK，raise up， 聽頭翻 raise up，OK，raise up， 咁啊，手指伸出嚟，一陣我講翻嚟。raise up， 嗱腳多啦，腳多，咦，去到呢度咧，佢開始 drop 咯喎，佢開始冇力啦，我就要再上，就一個 contracting muscle， 再加個 research， 咁嘅時候咧，都係一個 stress stimulus。咁你再俾一個 research 咧，就令到佢可以個 muscle 咧唔會突然間 relax 咗，要 keep going。咁呢個咧就係另一個 technique 叫做 repeated stretch range。repeated stretch range。咁就嚟緊呢個 stress stimulus。好啦，咁 resistance 啦 ，resistance 咧，即係話咧，我哋 therapist 咧係用緊唔同嘅 resistance 咧，去加個 patient 點樣 contract 嘅 muscle， 令到咧我可以做到一啲嘅functional activity。好啦，譬如咧，繼續分啦。好，個 patient 咧佢有個 difficulty 咧，佢揸住個風筒去吹下，有 difficulty 啊，咁佢可能咧唔夠力攞上嚟，去到呢度咁啊捉翻落嚟，咁可能就一個 weak 嘅 shoulder case 或者係一個 head elevation 啦。好啦，咁咧佢首先咧，如果佢要攞嗰個風筒咧，佢要 concentric， 即係isotonic projection 啦 ，concentric 啦。好啦，跟住喺度吹一陣間，譬如佢吹佢1分鐘咁啊，3秒啦。咁佢需要一個 isotonic 定咗喺度咯喎 ，shoulder 定咗喺度吹啦。吹完之後咧，要放翻個風筒落嚟喎。咁佢要慢放咯，佢唔會一秒咁抌佢落嚟㗎嘛。咁你要慢放嘅時候咧，呢個 flexor 係 eccentric 吹，然後令到佢個 motion 咧慢慢放落嚟，係咪？咁所以如果呢個 activity 咧，佢需要3樣 muscle projection， 第一係 eccentric， 第二係 isometric， 第三就係 eccentric。好啦，咁我哋點樣咧？用 PNF 咧可以 train 到佢呢3個 muscle projection 咧。如果佢夠力唔夠力，唔夠力就瞓喺度做啦。咁夠力嘅時候咧，可能係coordination嘅問題嘅話咧，就要坐喺度做喎。咁我第一唔夠力啦。好啦，咁咧我哋諗下，咦，吹頭呢個動作係用緊咩 pattern 啊？咩 pattern？ 咦？咁叫 pattern 啊 ？Flexion A deduction extension with elbow flexions。好啦，咁佢個functional range 唔一定喺呢個風筒嚟嘅，佢會放埋嗰個風筒喺呢個袋啊嘛。咁可能呢種賽前啊，心口呢度啦，肚腩啦，張台喺度開始啦。咁我就喺呢個 functional range 開始啦。嗱，呢3定咗度啦。嗱，concentric啦喎，好，舉高手，舉到你頭嗰度啦，舉高，呢個 concentric。嗱，當然個力量不斷會知佢咯，舉高，或者用。例如你可以用 combination of isometric 啦，練翻佢 concentric 嗰個 isometric 啦。好啦，咁跟住咧，佢夠力咯喎，去到呢度，但係佢唔夠力 hold 住啊。咁你咪可以 hold 住佢咯。咁你咪可以喺呢度咧加個 isometric projection 啦 ，hold 住，係咪？又或者用 repetition 係 end range 嗰度開始練，定住咯。好啦，咁你定住，咁佢夠呢個 endurance 可以 hold 住佢1分鐘。好啦，要慢慢放翻風筒落嚟咯喎，好慢慢俾我拉翻落嚟。咁呢個咪 eccentric 咯，係咪啊？慢慢俾拉翻落嚟 eccentric 咯，都係 flexor adductor external hip 嘅 muscle activity， 但係拎eccentric。咁即係我嗰個嘅 resistance 咧，我俾個 resistance 同個街度，佢有唔同嘅 muscle activity。呢個就係我 resistance。咁 traction 同 oscillation 咧。就係咧，嗱，頭先講咧，嗰個嘅 resistance 咧係 3D 3 dimension 嘅，佢講啦，
即係我個 direction 同 resistance 咧係 AD internal 係咪啊？同埋 extension 三樣嘢嘛。好啦，咁如果我再加 traction 嘅話咧，譬如呢個 case 咧咁樣啦 ，traction 咧traction 嘅話咧，即係我再將佢掹嚟 open up 個 space。譬如我呢個當係個 short pattern 啦，佢多啦。我呢下咧叫做 traction， 繼續佢多啦。同樣嘅 pattern 呢下夾落去咧係oscillation， 咁樣叫 traction， 咁叫 oscillation， 即係加多個數。咁加 traction 嘅好處係咩啊？畫咗個 open up 個 joint space 嘅好處。做 more range of motion 啊嘛，譬如呢個係公轉速達咁樣啦，我而家想 increase 個 range of motion。咁如果我用呢個 pattern 嘅話，好多我咪要加 traction 咯，我可能叫 joint space 咧，令到佢有個 shoulder 啦，咁樣容易去多啲嘅啦。啊，咁如果同一個 case 啊，最多咧，我加 oscillation 多啲，加 oscillation 咧仲有乜好處啊？joint size 即係 increase 咗嗰個嘅proportion 啦。另外一樣咧 increase 個 joint stability 啦。仲有一樣做 more elevation。同一個 pattern 啦，頭先咁樣做啦，就大家睇唔到算啦。好嗱，佢而家咧佢個話俾喺個 average 啊，我俾 approximation 幾多啊？係啊，俾 approximation。佢咧嗰個嘅 extension 咧裝好多嘅。而你唔俾 approximation 咧，佢都會有elevation 做出 extension， 但係冇咁 strong。你再加 approximation 咧，就會再 strong 啲。同樣嘅 case 咧，我可以用喺當面圖嗰度。咁喺當面圖大家咧可以睇到嘅。相反 ，extension AD 加上 interpolation。咁就好，揸住個就揸住，我聽住 wrist 都得。佢一落咗嚟，佢喺度講出嚟。好 ，squeeze my hand put down。嗱，我而家唔俾 approximation， 佢就話佢有嘅。好，跟住咧俾 approximation 嘅話，之間會實咗咯。所以咧，如果俾 approximation 咧，就容易啲會多啲嘅 joint stability。咁所以咧，如果俾 approximation 嘅話咧，通常會用一啲 weight bearing 嘅 pattern。咩叫 weight bearing pattern？ 譬如而家手嚟講，wrist up， pull down， pull down， 呢個係 weight bearing 嘅 pattern。點解？因為我哋好多時咧喺個 average 咧，譬如我係 sit to stand 撳起身，或者係 stand to sit 慢慢坐落去，會咁咯。另外譬如我用 walking aids 咧，我揸個 frame 一擺前之後，我咪會撳落去咯。咁呢個就係呢個咩 extension AD 加上 interpolation with elbow extension 啦，或者 shoulder 都得嘅。就喺個 airing 嘅時候撳到住，佢將從撳起身。咁所以呢個係會咩嚟啦？咁所以點解咧？我哋咧如果用呢個 pattern 嘅話咧 ，extension AD 加上 interpolation 咧，我哋就會加 approximation。咁叫 lower limb 咧 ，lower limb 嘅 extension 嘅 pattern 咧，一定係會咩嚟㗎？譬如 extension adduction interpolation with knee extension。好，參考咧，我一定參考，我一定俾人approximation。有啊？係咪呢個係啦？另外，呢個係 AD 啦，如果 AD 咧 ，AD 就係咁樣啦。Toss down， 你見唔見到成個分界撐直，更加 approximation。咁所以咧，lower limb 嘅 extension 咧就係 approximation。
黑呢，咁樣落去。